Horas, salam jumpa di YouTube Sandali Pakpahan. Salam sehat selalu. Jadi, mauliate ma amangboru, di boru na tua-tua i mandok, di dua goar ni ari, 12 goar ni bulan. Sonari ma dipaboa hamu tinggal panungkunan, tinggal na on, tinggal bulan na bulan, tama na mangkatai ate amangboru. Tinggal panungkunan, tinggal na on di bulanna. Tinggal sitio soara, i ma na marisihon parbue pir, parbue santi, parbue siribu-ribu. Asa pir ma parpuduna, gabe angka na niulamuna tu joloan ni tangiang nami. Amangboru, dison muse dohot ringgi na marmata na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja, nang inanta soripada tu joloan on amangboru. Anggiat mandok tubu mulia dohot las ni roha tu joloan on di hita na marhula-hula boru, pasu-pasuon ni Amanta na martua Debata. Amangboru, dohot dison muse napuran tiar, napuran mauliate, asa loman ni angka boru ni raja. Amangboru, asa dalanhon ma on mandok mauliate tu Amanta na martua Debata di siala naung mandongani hita di na mangula ulaonta sahat tu ari sadari on, di bagasan dame do hita, di bagasan hahipason dilehon Tuhan i, di bagasan las ni roha sahat tu ari sadari on. Di siala ni amangboru, dison muse tanggo-tanggo na buruk na songon simbol do amangboru di hatanggoon ni partuturonta tu joloan on. Asa dohonon nami antong gabe manang di hamuna, siluhut manang di hamuna. Gok eme ma di balian nang di jabu angka amangboru. Asa disangkap ma pola di rumah na satua. Horas ma pardalan-dalan, mangomo ma nang angka parhula-hula. Amangboru, nangkin nunga huparsaulihon hami, i ma imbahen las dohot bulung na marsaudara. Songon i ma di bulu-bulu i angka amangboru. Amangboru, di na tua-tua na mandok, disi do gantina, disi do nang gandona, disi do nang daina, disi do nang tabona, sirsir do sirana, hona dohot asomna. Asa pabornas ma tong bulan i, saudara ma tubu i, sipasindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Amangboru, asa dohonon ma songon na mandok, asa bulan i paholi ma, beak di atas salean. Horas ma angka hula-hulamuna. Raja angka na tinonggomuna na manganhon, tu gandanan tong di hamu na mangalean. Amangboru, di angka tua-tua na mandok, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Sai jolo pinangan ma asa sinungkun. Amangboru, na manungkun ma hamu di Sitinggil Masak i. Dia ma laklakna, dia ma umurna, dia ma hatana, tangkas hamu antong raja ni amangboru nami marhula-hula. Sidok huria ma amangboru. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan tingki on tutu raja nami, naung tubu ma tutu hita di tonga ni wisma on. Songon singkat ni tubu ni alaman nami, naung hundul ma tutu hita raja nami di bangku palu-palu meja saotan suhi. Songon singkat ni raja-raja tiar na di parbolan nami, raja nami, sian hami raja ni pargaleonmuna. Marhite ma tutu di angka tangiangmuna, paminta mamasu ma tutu Amanta na martua Debata. Tu joloan ni ari on di hita na marhula-hula boru, sai tiar ma panggabean, tiar ma tutu nang parhorasan. Raja nami, raja bolon, molo songon i dope nangkin raja nami, dalan nami ro mandapothon raja i, na pasahat hamu marhite tutu di simanganon masa. Naung dipasahat hami tu joloan on raja nami. Asi ma tutu raja Amanta na martua Debata songon panggual ni raja i, di naung bosur raja i ma. Nang bosur tutu raja i marsimanganon, sagat di na marlompan, sombu nang buas ni raja i tu ais tio-tio na di tahu nami raja nami. Marhite di angka tangiangmuna tutu raja nami, sai pamurnas ma i tu daging saudara tu bohi. Sipaneang martangitonta golang-golang pangarahutna. Molo songon i dope raja nami na boi tarbahen hami di tingki on, pasahathon hamu raja ni hulahula nami saluhutna raja nami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Dia ma manungkun ma tutu raja i hata ni sipanganon, dia ma lapatanna, dia ma lapatanna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Raja nami, anggo hata ni sipanganon nang taparsaulion nang tahagabeon i raja nami. Panggabean parhorasan dohot raja nami. Boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan dohot raja nami. Hupasahat hami do amangboru. Di tangiang nami tu Tuhan i amangboru, di hamu saluhutna anggia. Asa dengke sitiotio ma i. Lam tu jolo ma antong pangidoanmuna tu jolo on. Asa anggiat tu jolo on dengke siduruduruon ma i amangboru. Di hamuna saluhutna keluarga besar, marga Manik nang di hela nami dohot boru nami. Anggiat tu jolo on rap udur tu dolok ma hamu. Uduran do nang tu toruan. Nang tu hamu tu dolok. Dapotan las ni ari tu toruan hamu, dapotan bagak na lomo. Asa dengke sahat ma i amangboru, sahat ma tangiang nami, pasupasuon ni Amanta Debata. Sai sahat ma hamu na denggan tu hamuna saluhutna amangboru nami keluarga besar marga Manik. Amangboru, asa dapot songon nidok ni situatua mandok, asa tintin do na tinopa, hotang golang pangarahutna. Tung songon i pe amangboru. I ma indahan sipadohon dohot dengke na boi tarpasahat hami. Amanta Debata do na manggohi pasupasu. Didok natuatua marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Di siampudan songon na uli, di sidungna songon na mardalan. Asa tangkas tu Purba, tumangkas ma di Angkola. Asa tangkas di tano maduma, tumangkasan ma nang di na mamora. Amangboru, di na manangkasi ma hamu di sitangkas ni panggabean parhorasan i. Ranting ni bulu duri, jait ma sidaotan. Siangkup ni hata na uli, bania ma nang sitaringotan. Tangkas hamu raja ni amangboru nami marboaboa. Sidobong nami amangboru, ia muara nami pasahat hamu. Tinggal kami di sini. Mauliate ma tutu raja nami. Raja nami, di naung diparsaulihon hami tutu dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat na dipasahatmuna tu hami raja ni parjaloonmuna. Asa dohonon nami ma raja nami songon hata ni natuatua. Dapot na marhalto ma di bagasan di robean. Horas ma tutu hami da. Udah kami na pasahathon, sai tu gabe na manang di hami bolonmuna na marparsaulihon. Raja bolon, na marpanangkasi ma tutu raja i, marangkup do tutu na uli, mardongan songon na denggan, siangkupna songon na hundul, sidungna songon na mardalan. Na patangkas tu Purba, tangkas tu Angkola. Na patangkas tutu hita luhutna i anggo na mamora, sai tangkas ma i anggo na maduma. Raja nami, raja bolon, di bagasan bulan-bulan na salpu tutu raja nami, na ro hami tutu tu bagas ni raja i, di bagasan sadari on ma tutu tahuduti ma di bagasan angka las ni roha. Di na ro ma tutu hami raja nami di ari na tiur, di pangkatong ni mata ni ari tutu ma di bagas ni raja i. I ma na mangalap parumaen nami ma boru raja i. Di na ro tahuduthon nangkin raja nami tu joro ni Tuhan i. I ma manjalo pasupasu mardohot saripeon sian joro ni Tuhan i. Jadi di bagasan tingki on ma tutu raja nami, di na ro hita tutu raja nami marsiadopadopan dohot pasahathon adat na muruk ma hami tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Siburian. Boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru, didok hamu nangkin, di naung manjalo pasupasu, i ma hela nami dohot boru nami, naung tauluhon nangkin tu bagas joro ni Tuhanta i, manjalo pasupasu marhite marhite naposo. Laos didok hamu muse amangboru, laos di sadari on ma hape pasahathon balian somba ni uhum manang adat na gok tu hami hulahulamuna keluarga besar marga Siburian. Amangboru, patudu diri nami, paualu huria nami, mauli diri nami, ai adong anakmuna laho manggohi haduan nami. Antong amangboru, di naung didok hamu nangkin laos di ari sadari on ma hamu pasahat adat somba ni adat manang adat na gok tu hami hulahulamuna marga Siburian. Antong amangboru, ulang ma saniahon sinamot ni boru nami. Songon i ma amangboru. Gabe ma amangboru, raja nami, di bagasan sadari on ma tutu hami songon pasahathon somba nami, adat na gok, rap bulu-bulu ma goarna raja nami, manghormati. manggohi na hurang on ma raja nami, pasahaton nami tu raja i di bagasan sadua godangna sajuta rupiah nai raja nami. Jadi, mauliate ma amangboru ate. Jolo hupasahat ma jo manggohi ni sinamot ni boru nami on tu hasuhuton, dung i pe hupasahat saur-saur nami tu hamu keluarga besar amangboru nami. Jadi songon i ma di ho angka. Di ho angka boru Regar, nunga hujalo dison sinamot, panggohi ni sinamot ni borunta i godangna sajuta rupiah nai dohot on, boan ma on, timpus ma on, denggan tangiangkon, anggiat di bagasan ni gellengta i dilehon Debata pasupasu na sumurung, dilehon Debata sada ni roha, dilehon Debata nasida rumah tangga na denggan, rumah tangga na uli tu dewasa on. Dohot on pangke ma on angka tu na uli na denggan, sidok i ma hupasahat, horas ma on. Jadi mauliate ma amangboru. Amangboru, di angka tua-tua na mandok, huhut-huhut baru dohot tulang. Nunga las roha ni hasuhuton, tontu amangboru, las ma tong roha ni angka parsautna nang angka parhatana. Pancahi amangboru panggohi na hurang on, dok kami sisini ne baba. Tuson ma amangboru, alai amangboru na songon i. Jadi mauliate ma amangboru, di masyarakat tubuh ini harus sukses. Asa dohonon ma songon dok ni situa-tua, asa eme sitamba dua, parlinggoman ni siborok. Debata do amangboru silehon tua, horas ma tong hamu diparorot. Asa di hamu saluhutna amangboru nami na tua, dohonon nami ma. Asa andor halumpang patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Pege saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami na tua. Urut ma i pahompu, sahat tong tu na marnini, sahat nang tu na marnono. Di las ni roha nami asa dohonon ma songon dok ni situa-tua na mandok, bintang do antong na rumiris di dolok ni Purba Tua. Anak pe antong di Hasibaris, boru pe torop, dongan nasida antong sahat tu na saur matua. Asa sahat solu sahat tu nunga be sahat mardalan-dalan na boi tu hamu ula-ula bona keluarga besar marga Siburian. Songon i ma amangboru, pasahat ma jo parjolo. Panandaion tu suhi ampang na opat, sijalo bara, simolohon, sijalo patulang dohot pariban.